Halo teman-teman. Nih, mobil polisinya Rasid baru teman-teman. Polisi. Mobil ambulan ya teman-teman ya. Ambulan apa polisi ya? Tulisannya sih polisi. Oh, tapi kayak ambulan teman-teman ya. Kita nyalakan ya. Wow. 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 Mau jalan kemana, euy? Wow. Mundur dong. Wow. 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 Woi, salah jalan, salah jalan. Ke sana, ke sana. Ke sana rumah sakitnya. Salah jalan, salah jalan. Wow. Bagus ya teman-teman ya. Wow. Wow. Awas mas, ada mobil ambulan mas. Titit. Wow. Wow, mobil ambulannya mau kemana mas? Wow, macet mas. Tolong mas. Wow. Wow, mobil ambulannya mau dicas mas. Mobil ambulannya mau dicas. Wow. Bagus ya. Wow, ada warnanya teman-teman. Warnanya lampu yang depan bisa ganti hijau dan merah, yang belakang hijau ya. Sama warna biru lampunya. Wow, bisa muter-muter teman-teman. Wow, ini baterainya ada 3 ya teman-teman ya. Jadi kalau habis bisa diganti baterai atau bisa memakai baterai cas teman-teman. Wow. Wow, bergerak lagi teman-teman. Wow.